Dampar truck lapen humni auto truck akhir ing tangrak pen kacetong. Rem kro arong along Karbeng Long Autonomous Council lapen public interaction na jai mek kedeng po. Skuti pen Tata LPG truck kacetong akhir ing tangra gajok indo bangku apran kenamna. Mohon terangamun piahin pen Karbeng Long Autonomous Council kacari kethe keding atau mapan kerap kacohan. Neleberta thanbang Sondro Singh Rongpi aphangsi Biswanath Karbi live kelangwer kaching honarat do anaphan kardom nang pajiriklo kardom tane pinia bertan non angton pen arjikta Dampar truck lapen humni auto truck akhir ing tangrak pen kacetong Atumi mati jong ciklo ni phai crate truck si arni kang sam por phai truck apor malom sirwomu akum lin adung head along ihum dampar truck registration apaila ke AS5A 4A CEC 5A ke thom hini lapen auto truck hum ni akhir ing tangrak pen chetong rui dat nasoka chetong rui dat along ihum athela phanta tongpon rup pusi kethek don long ve ka tum pen thanpon bonta kopi ko son pen tong ka chetong lone labangso birta arda kalam longpon pelang lason se birta tok bom ahut an ke badu aphanta raiko masai ki atum chepari deng pon pelang Karbeng Long Dipupen Pradip Rangphar report Biswanath Karbi live. Tangde pini adun thwa berta non puthor angton pen langitha. Rem kro arong along Karbeng Long Autonomous Council lapen public interaction ajai mek kedeng pom. Matumi mati jonga ciklo ni phai crate truck si arni lakhain koira truck Dwar Baguri MSC constituency angkang krem kro arong along Karbeng Long Autonomous Council pen public interaction ajai mek kepaman pon. Labangso interaction ajai mek kedeng pon along alohisar paman pen kacitong don lake Karbeng Long Autonomous Council CEM Dr. Tuliram Ronghang Boythalangso LA MLA Rup Singh Teron MLA Bidda Singh Ingling EM Richard Tokbi pen chenglok team Karbeng Long atuman chetong don pen krem kro arar tumaphan towar me lang school building anta nang pipon popusi Karbeng Long Autonomous Council CEM Dr. Tuliram Ronghang pen me along ning jepon Lapen kela pukrem kro arong arar tumaphan Dr. Tuliram Ronghang ari deng pen longle apatta sitame labangso ame along pi pajerpon. Laso jok krem kro arong arar tum sitame aning arong pik ano pusi ning jepon. Athema tim Karbeng Long atum pinia tokano sitame nangka humri apotsi krem kro arong asar pen perang kya thengno ning kang sam ning karong alam the chepeklang pon. Lason se Dwar Baguri angkang CPDM Care Road Stone Foundation ke pon apot prabjin pen bangso atwar Nang selam pipon po pusik Karbeng Long Autonomous Council CEM Dr. Tuliram Ronghang ahin pen perangki athengno ning jepon. Lok lapen ke mora pen chenglok West Karbeng Long lapen long ke joy pen chenglok halada upilang so baida pen chenglok penana dim nitum na bokung dar nitum banglok lasi penana dim damlo long krisia dim nitum damlo lapen holada kisu kunan rat melam cepe choice itu ala tur kisu gitu kana ma hak itu RDP isin itu tempon etlo itu na kedam tanga diman ke itu moda imaratu ipate itu gitu pensi skim dek na rola penke kaje jaga tek pensi ya masih pininga anu kana ma ke ucu ves Karbeng Long itu mabri ko sensi long kamelo masih pinia ka tuara bon kore ko sensi nextatan ke itu tarapung nilela tarapung damna masoki bang ke ko pensi ni bang ke dan sensi ko sensi pe chenglok mason si ala mapega pega sayang deng da pensi aning kan poangbo kelele pinarong anda min itu apa cetang ya je pensi badan sayang deng isi pen masuk kapicun dia pensi kan Profesor, orang yang kang pige, era CPDM ke road ke mana nong isong kalu. So putar kete metusi. So putar abang ke Novel MPC orang sebut, kami juga bersama masih skim abang ke, dan state comment dan CPD masih skim mana lang di lagi bongo, lang karena people lepas, kajian mencoba. Sir, Dwar Baguri yang kang long ke ongtung hospital long ke
ambulance war saya bi tang la support bang ke cing sai ko nong dan ting lu si ambulance ka biar nami ki ponje kan apa part of the network ni kita boleh lanti jumpa panstan ni juga mesti harus Asilahai kecil cakkan ini kumstami ansusi ini karongo ini stami ladak inlong ahawar kitu rong thom kitu laso rong thom kitu ahawar long stami kijo iban ajas stami bongdul ko posini tani ke pon lala asilahai halo alangli kewang penil tum anadin stami alangli kang sonte posini tumta mathalo stami pini alangli cepaduk penil tuma hawaran kiwang padalang fangsta me choro reune lapen labang songbong ke kecengsi ile tum ada grass level lo tum ada rom angkang long hodai stamil tum pen kisi thang dar hodai kiwang dar ke alang li BDC chairman sarko rom phar alang li pen chenglo lapen mandol committee alang li la president ke hai lapen te alang li Richard sir education EM in charge age hai alang li stame Itu mana kau hendak jauh sepini, ada CM sar, apa sampai panbo. Kaziranga pen Robertson Rongpi report Bisonat Karbilai. Tangde pini adun thua berta non puthorang ton pen langita. Skuti pen Tata LPT truck kacetong akhir eng tangra gajok inura bangpu apran kedamna. Patumi por 5 minute thom cap apor malam pokajan police station ke parlo national highway thom cap asir cap balipathar ronghampur penglijan abag scooty pen Tata LPT truck kacetong akhir eng tangra gajok scooty ka tewara bang adi melangor mat apran kedamna sonsi akimi scooty blizzard black color lapen kithilata bang arpum non amat dry ko masai khiatum si chepare deng pondo lapen birta kriptum long atengke kithilata bang amen akur lapen arong pangthek pon pamilong nelang Anparta Tata LPT truck bearing registration of Hailake NL58 truck CA Pli EC truck Pli Pusi Pangthekpon Karbenglong Japrar Langso Pen Augustin Rongphar report Bisonat Karbilai Tangde pini adun thua berta non puthorang ton pen langita Mohon terang amun piahin pen Karbenglong Autonomous Council kacari kethe keding atau mapan kerap kacuhan. Nijang Karbenglong Rongkhang constituency ke parlo Hongkram Robi Singh Kroamekar Mohon terang keso kacholong ningkan hini soselo keso kacholong pu arjolong si ferangke abitung atum keso det Mohon terang aheman kahumridam. Labangso ferangke atum kahumridam ahut keso det Mohon terang amun pi moina ihi pi ahin pen Nangathan do natengke perangke athengno nangathan do natengke keso chelang nangji anke chelangatlo bonta nonke keso ka chelangji aphan tangka mahakadure ajok hemsi padonang aretlo nasi Mohon terang amun pi moina ihi pi pen Rongkhang constituency MSc MP lapen Karbenglong Autonomous Council CEM Dr. Tuliram Ronghang pada tim Karbenglong atumaphan Prabjin pen te unan pen keso det Mohon terang keso ka chelangji aphan pura kerap nang pibek thapusi ka chuningri padapon Lapen perangke athengno keso det Mohon terang amun pi moina igi pi pen nang pachini dun thulake melina keso mate barpi along avi dunaret si barso abang jeklojon thok bak dolo barso kedon e puta perangke athengno nang thandon thu Bapi barso da on epena lo de Ali dam barala Dam boy. Siap kok itu. Boy ja. Lang lagi dah no. Di situ kaya. Ati thok ta lo. Nangli barpi bang tala Barfi bersolo. elonggan si dam rape barso bangka barpi horse di donje nangli ningkan kawan bagdo polason keso kecelong Ikan stilo. ningkan silo di Kesko nang lang nangli hem kapetir pi abang mane anu kapek doik lang mah Avelo ni nalo. nanggen nangli Pimen ke moina ing hipi anla dakterang hem senang li lo ni li lok hai sudet walam senang li tum hanang phai lo mane nang chuning rig lo he nang li tum hanta mane ni lok hai ke su ning kan hini lo an mesen ke nili tum ta long li philang anta chipadoi lir lo mane
si ka chilang lok si ane non ke long li philang chi padoi na ita avidet lo la si CM Sarpan stame Karbiang long atomas Council CM Sarpan stame nilihin penchuning ri bangke nilitum phanang ra vekha kuya sinili hin penchuning ri lo mani budi anta thek thedet lo ki judlo nilitum akai ke mane thang ta velo yola ana ki duklo nilitum non bangke sinili lok haita non mane si cholangon chete nang dudun lang mene per thelong nang dudun lang mene pisining thelo he asi nilita kisu ke nilima pu kisu pu doktor tum ki bangke mohon terang di lang li kisu ningkan kan bag di ningkan hini lo di ini lo turun e mane ekdom mane bleeding he bleeding ara lo mane jo अच्छा nona bangke kusone litrina the litrina si bleeding ara lo pa lo kasi nilima pune melina pune age su nilita pine ne del he ning chibi del he la si la sona ki su pa lo yo amasi chilang yi anna chilang erlon ke nona bangke thek thidel lo nilitum pen ke kiduk mati yo di an ke long li philang na che padam erlo an ke none avar sa chilong thek thedelu la sitim kar biang long penta mene nilitum han nang lang vek thap si chuning rilo Wathat lang so pen long ki rong pi report Bisonat Karbilai Tang de pini prime time birta la ampen si kang tonik lo Kardo we phanta kurwang thula pen dome thak me